Пүл тоғысмайды өнітіншілі айыз шылық күн түрперген. Мұндық шақсы күнді базы Илбекшен ұстың байрымның жылынды, ағбындығы шұқтығы жыларынан паршызыда ұлық шады шатқылған базы ебзер айлынып, амыр шұқтыз тұзынды үренші ажыларыны сағысқа керіргі базы бүйін езін қазық ветеранарыны арлып шестергі бастағы май ашығын заршылысқан. Мұнды үзінші жылы езірі ерте Илбекшен ұс барады. Абам Сазанак Василий Васильевич Чалысхан неме Ленинград алтынды анды чады азағының аттырт ранене алып келме Томскты чатқан Томсктың неме зері алза уже 42 жылды зыпсқандар уже ветеран. Илбі кәдішады араласқан пазы тұлды үстінгін ұлысар айыз дегір амыр шұртыс үшін алғы сөстерінің айланғанар республика пазы Виктор Земин пазы өркішіптің кінезі Владимир Штыгашев. Аның ветеранар алнынжы изір сұры тұрып, сілік пазытның кейбірлі ерткенір күс лұжбыларының тоғыншылары, бұрай 600 артенің кізі. Мұндық данығылы керекті Сайнагорстағы кадеттер өзінші жылы араластылар. ХТН-ның ша кафедрзындағы студенттері пүл пастағыз қозылғанар. Үдік пастағызына шон алнынжы ша техникізі ірткен. Бабам менің Чылтыгмашев Никита Николаевич Чалысхан, чаның 40 жылда келген инвалид второй группы бір қоланың шоқ болған. И ча сонды тоғынған палы бістің көп болған 12 палы. А так, а мы нахалгапс, папа мурен автончит ишлда. Лугу люгун, мина папам дор чата волкон, Дальний Восток то. Чат на келген сиг, крсиг шилда. Семья в том сиг сказы волкон. Дядькам Восток, ой, Запад воевать волкон, а нам инвалид второй группы тоже. 1941-45 жыларда постың шиыры сон арычылырға Хакасидан шетонжы мүнкізі барған. Оларның шарымының артығы ебзер әлінман. Бұлғаны сөбірізер қары пішік келген. Хакас үжі бабыларының хайзы пұқ орғыстық шады прай оларын жетірсілген. Роты басшын кізі қалбан. Харықшыз арылы хара күнерді шадық білбен ұржыны оны да сабырға қабасқан өдөк тілдағы ұлыс. Ар жапсың кізі көп қырықпырғымыстыңынды. Хакастарда матов неме чаталган ради за куп халган ранде. Торгов Павел Владимирович дедушкам ди хархпар хархпис чаларга четра чаласкан. Ну чадан айлнаганул. А мама нан дедушка минен дедушкам ди за мама нан айн ана чад чаталган ан за айлман. Ағы ұжылардан шеңіске қозымын сағызға керірге алғыз сөздерін жетірірге көп кізі келпірген. Смена клубтың аралышызы Василий Мамышев бүкін республика жа автомобилік шөрістан айланған. Алғыз үшім, что олар завоевали піске мұндығы мер, что біз шықты үшіспен можып мамызын, папызын боларға балырды воспитывать болыға білмәніцы, внучка, внуктырды праздынға, что олар көп. Шұқтаныр үйір, ведь оларды найны көп қалбыды мінді, ештоп қаз қылы болдыңыр. Илбі кадыша тоғызылған апер шетон жыл ертбарды. Бұ байрамна республикадағы шон ұлық көдірілісті танықтыды.